Emakhaya Podcast. Salam I wonder when uniphatheleni kule minyaka ndiyiphilayo so ubunifuyeleni ufuka mewaqalisa kulonto ubuyigcinile ngokulixesha loyiphuhlisa ngobunye ngobuntu ngesiqusa manozithengisa buncwane ubuyecuyecu nemali nabunontshintsha nebhunga neqhayiya ngethemba likamdala ingasumzali zomncumisa. Dear my future wanna know what you got for me. Pains and feelings now they starting to killing me. One of my fear kusibona njikeleza phambili ndingatendiye according to my plans neminqweno ingatifike ndifuna sasi kuba ndazi sasalamu ngabuyintoni please. Igama lami nguNtombozo kwaMathamba. Namhlanje silapha Forestway. Sikhupha abantwana sizobonisa abantwana ubuhle bendalo yaseTumakala but i-event yethu igama le-event lithi Literature in Action njengoba ndingumbhali ke wencwadi ezimbini ezawina imbasa zombini ezincwadi. Sithathe phaa ke ngoku kwenye chapters zencwadi ebisandowina i-award ethi Inkanyezi the Star. I-theme yethu iphaa kulaa chapter ithi Handling Rejection. This is Emakhaya Podcast. Awulezo nsuku zenjabulo